Saludi, benagataus in Noas, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta. Bieus ita acuntessiri oindì lunis otu de ladàmini dusumiladexiotu. Sa chistioni de su prumbu. Sa noa de custa cida infatu, a pitzus de is anàlisi de s'Universidadi de Casteddu fatas averendi is pilus de piciocus de Igrèsias e Sant'Antiogu, dd'at istupau unas cantu de bètias e chèscias dae boxis diferentis. Ddoi at aficu, ma finas sa gana de ndi cumprendi de prus e mellus. Is espertus de is iscièntzias chìmicas e geològicas de su Dipartimentu de s'Universidadi de Casteddu ant priminciau dae su dusumilaecatòdixi, ghiaus de su professor Giambattista De Giudici, a avirai is efetus chi issus torrant a sa presèntzia de muntronaxus de is arrefurus mineràrius a pitzus de unu campioni de centubinti piciocus igresientis postus a cumparàntzia cun is piciocus de Sant'Antiogu. Cussus de Igrèsias tenint valoris de zinco me in is pilus prus artus e de su prumpu prus artus cincu bortas cunforma a is piciocus de Sant'Antiogu. S'anàlisi de sa spècia de prumbu ddu torrat paris a su prumbu càpiu me in is arrocas de s'Igresienti. Is bètias. Cremone, Angelo Cremone, leader indipendentista, non s'acuntentat de is artìculus de su giornali ma bollit sa circa intera po aparai a is biventis e tenit dudas a pitzus de su sistema de cumparàntzia intre Igrèsias e Sant'Antiogu, essendi Sant'Antiogu unu logu incuinau etotu. Mauro Usai, sìndigu de sa citadi chi at ereditau unu passadu industriali grai che su prumbu, puru issu bolit averai datus cumprius e in prus bolit cumprendi custus valorius ita arriscus rapresentant po sa saludi. Custa est sa crunnisia de su cuadru chi pintat is acuntèssias de càrchidu crescendi me in is ùrtimus trint'annus. Domusnovas, zona franca, S'àndala est longa e traballosa, ma parrit ca Domusnovas siat lòmpia a unu tretu bonu in contu de zona franca, fiscalidadi de profetu. Sa punna de s'amministratzioni de su sìndigu Massimo Ventura est cussa de tirai s'IVA e is acisas dae pitzus de is carburantis e de s'energia elètrica. Oi una delegatzioni est in Roma, sìndigu, cunsilleris e abogaus de Domusnovas a che su Ministèriu de s'Economia po atobiai funtzionàrius de su MEF a manera de averai in su particulari is cuatrus documentus chi sa Giunta at aprovau in Cunsillu Comunali. Un'atòbiu cuncordau a pitzus de sa disponibilidadi e s'aficu de su Ministru Savona e de s'arrexonu profetosu cun s'Ofìciu de is Doganas de Casteddu. Ddoi at finas su fatu chi ni is istitutzionis ni is cumpangias petrolìferas ant pesau chèscias contras de is initziativas de su Comunu. Custu donat ispera a sa tenta de Massimo Ventura. Illuegus una cunferèntzia de imprenta po aparai su traballu fatu in paris a is ministèrius e is cumpangias petrolìferas chi iat a podi serbiri finas che sestu po is initziativas de is atrus comunus. Lìngua sarda cara a sa Carta Europea de is Lìnguas. Novidadis in contu de lìngua sarda, ma finas a profetu de totu is lìnguas de minoria fueddadas intre is pòpulus chi cumprint s'Istadu italianu. Gràtzias a una proposta de lei de su senadori Cincuisteddus Gianni Marilotti, casteddaju, po s'imperu de sa Carta Europea de Lìnguas Regionalis o de Minoria, Una aina posta a campu dae Bruxelles dae su millenoixentonorantaduus a amparu de is culturas de su logu e de su deretu universali de is òminis a imperai sa lìngua insoru in sa vida pùblica prus che sa privada. Una lei chi in s'Itàlia at arriciu ma non at ratificau ancora. Unu profetu mannu po sa lìngua sarda amparada dae unas cantu leis regionalis de s'Istadu chi ancora non funt bastantis a dda salvai. Ma ita assètiat sa Carta Europea de is Lìnguas? Aprovada in Strasburgu su cincu de onniasanti de su millinoixentonorantaduus, sa Carta previdit su reconnoscimentu a tretu de espressioni e arrichesa culturali de sa lìngua, su respetu particulari de su logu aundi sa lìngua tenit is arrèxinis, Su de ponni a campu ideas e fainas po promòviri s'imperu de sa lìngua, su de dd'incorai s'imperu, scritu e faeddau, me in sa vida pùblica e privada, su de ponni a disponimentu cursus e atras ainas po s'imparòngiu de sa lìngua a ònnia tretu, promòviri baratus transfrontalerius, proibiri cali chi siat forma de istrobu, discriminatzioni o preferèntzia a dannu de sa lìngua de minoria e de su svilupu cosa sua. Prus che su strexu antigu de jaja est craru ca prus e prus is lìnguas de minoria e su sardu prus che totu funt un'ocasioni de profetu mannu a tretu de economia. Abarrat sa duda de su poita s'Itàlia apat abetau bint'annus po dda ratificai. Bandus e eventus a in giru, su nuraxi de Sirai, su forti antigu abitau dae nuràgicus e fenìcius, aberrit a is visitadoris dae custu domìnigu po totu is domìnigus de su mesi. Sa vìsita si nd'at a sboddicai intre su forti, s'enna pedonali, su logu sagrau, sa foxina antiga de s'Imbirdis, su logu aundi aconciaiant is peddis e is murus de amparu de su nuraxi. Is visitas bolint prenotadas e funt a is oras noi e trinta, undixi e trinta, cuindixi e trinta, dexaseti e trinta. Su billetu costat cincu eurus. Atras informatzionis mellus me in is pàginas de internet de su Sistema Museu. Gràtzias ancora po ai scioberau Noas, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta. Si ndi teneis prexeri si torraus a intendi ancora innoi illuegus. Adiosu.